Punapiang mangkin, Guru? Iya. Sampun kacuba kalau Wali polah wang-wangin mana wénten nikanang jagat. Mesangkenan, watu apa nini samian wacan? Napi niki mawinan, Ratu? Ning ngawinang sing ada lén, mapan ada pemimpin itu sang awerat, maparab sang Prabu Gatotkaca. Nika mawinan, Ratu. Mapan yata tan satinut, parikanang, pawekas, wawus, guru hitaning bumi, suba sing mangkin guru hitaning bumi, mai ka tengahing sedéra, uga anake muka bapa sing nginuang bumi. Mangkin punapiang, Guru, titiang nunas pangampura. Tan yan sapuniki kawéntenan, ya, kamangkin punapi lantas mangkin, Guru? Sing adune. Awitin lantas nunas panugrahan ring Hyang Hyangin Paduka Petani, amin keseh. Pamargi mantuka maring Ida Hyang Betari. Nah, Rai, sing jada lén mangkin jadi nunas panugrahan Hyang Hyang Betari. Pang mresida nyeneng wales teng né madan sakit atin kuren cang. Ya, mapan dusta paripolakin wang-wangin medek wulan. Ya, Dek. Anak laranca kaya mangkin padulungan parasta yasta parasama. Wah, enak pada singa tu kemampuan singa. Yan samertini ditawan kasairing aran. Durus, durus, kemari. Oh, iya. Wan puananing lampah kiata sampun parapta kaya mangke. Mara watu diri kanang sing pawajang. Sampun ring setan bajangan. Ah, ayo pariate. Ah, watu sing mangke. Durus, durus, durus. Mawas-awas yata diri. Adiyukana katon. Bi. Yata. Wang, wacangan yata kayu. Ah, ada ikan segar. Sayuwakti bener. Ah. Manusa wau pejah. Ah, arep ini katini kanang anu luh Gusti. Patut. Wangi. Kenapi nika? Suba aji utama jalan. Ne angon sarana atur ring Ida Paduka Hyang. Nah. Mapan atur lantas mangke. Pakeningan teluh Gusti Dawane utama. Oh, yén ada bangké mati kena nyenak pangeliakan istilah Ranjana. Bener. Oh, yén nyidang yén kau ngatur ring Ida Sesuunan. Sayu. Pangkon penyilur pang mresidang yén gurun sangat polih panugrahan. Bener. Oh, ya, cuma ngaran masalah. Ayo, Pak, sini. Guru. Alon-alon, Guru. Oh, enak. Nggih, tiang mantu. Oh, ringas. Setengah jani. Bakat, bakat tuh. Oh, dia. Wah, wah. Guru, alon-alon, Guru, alon-alon. Iki ora tuh. Rai. Aduh. Rai. Rai. Aduh. Mimi dia ora tuh. Ih. Guru. Sini. Rai, Rai. Hah? Mi nu tilah nih, kulit nu tilah, mata nu tilah. Oh. Mimi dia ora tuh. Mi Guru. Oh. Waduh. Aduh. Ampun sih, Guru. Nah. Mapan sira lama ya bapa bebaraya. Adiwi, atau kilawan sira. Yang, yang itu. Sini. Wah, tulun batu kuyang Betari. Daging amita. Waduh, kuyang. Wayah iki sira. Sisi anteng warang bedek tangkil witeng ingat. Sudah. Solo ini kanang berarti. Mati. Pamakane sida. Turun. Durga. Ori Sadya. Wanian mau sira Hyang Durga Natandana. Ori wasa leparake di kadang tapa ya. Mapan sareng ira panyiwun sira Sang Hyang Durga. Raka angalarake di kanang Durga. Pasang cabé. Pasang cabé yayati sira. Sisayanta Kempu Marang. Bedek cangkeng rijeng ing amika paduka patani. Iwala katarima semakin sun. Wacukring paduka Hyang Yati Betari. Tiang ngaku kita dateng ing kene mari wonten kandang pancaka semeton. Elok padha waraken. Singgih. Inganika paduka Hyang Betari. Yayate ki parapta ki kene. Nurukana simpanga mapanana. Kang uwitane mabuah wiparaya sida tumatur kayus. Boya ja wenten sios. Marentati titiang. Sauning napi pawarane kadi titiang mangkin? Kabaita kawentenan kadi panugrahan Berawa Paksi. Apa kang utamania, apa kang suksemania? Tan mauluh, dayate ki tan mauluh. Enak. Enak. Waduh. Lamakana kita mawanaka. Apa nimitanian? Sira ipun tumbawaken kanang Durga Berawa. Durga Berawa. Baksa Berawa. Lamakana kita kasinian. Amarastita ikanang jagat. Mautama. Amarastita ikanang kaulan anu mani wénten kanang sétara gandeng. Ah. Kawéntenan kadi titiang. Kapaica panugrahan kadi mawasta Berawa Paksa. Dedudonyané boya wénten sios. Mangdané pun sida ngupat sekanan ikanang kaulan aja pada wénten ikanang sétara. Wénten raris diri kuring ngati sétara wasapunika. Mapan makuweh kaulan marwuda kanang sétara. Kon upakara ngalingkangin kanang tigang warsa. Iya matembangaken kanang buta cuwil ngemara wedo kanang jagat raya. Yén wénten kadi mangkin, kaulan irika ring tengah ing sétara tan katurang upakara. Yata pacang monadi buta cuwil kadi asapunika. Mangkana jegori kramaning kali sengara. Makuweh. Kana pada tan éling ri kanang sesananing manusia. Lepas dening agama natanan manusia. Sané pinih utaman. Kawéntenan kadi mangkin nincap ring sajeroning pamargi. Mawastu kawéntenan jagat. Watek manusa. Tan éling maring sesana, tan éling ring agama. Tan éling ring kautamané maurip managri muang maagama, bilih-bilih maagama Hindu niki ring jagat. Yén nimitanian wenang kita, omongan, kama-kama saidepé. Ida mawinan adi mangkin. Yan menawa wénten wang-wangan tan minget marikaneng sesana, tan bakti, tan éling ring déwa. Maka wenang titiang pacang ngadah bilih-bilih ngawé grubug para wantah ring kanang jagat, ring jagat raya ning kadi asapunika. Mangkana, mangkana pisamban sira Hyang Ibu. Ingetakena, ayu painganika lepas dening pisamban sira Hyang Ibu. Yén kadi asapunika kadi duduh sabuh pawecanan Palungguh Hyang Betari titiang. Galang sampun cacah sampun titiang kadi kawigunan titiang wénten raris iriki. Titiang sayaga kirang. Maka pandita empu barang yata inganika. Mapan iki ana sawu katon den sira Hyang Betari. Iya yata peparen apa? Ikanang wong sawu. Singgih. Inganika Paduka Hyang Hyanging Betari. Satepung pinara yuda. Sananu idep ingsun piprayun jiwa marikanang sabdan inganika. Mangka kena pepareng. Pepareng amangan ikanang wong sawu. Iya, punika kanu kena pada sigara. Maka dia. Terus, terus, Ratu. Oh, kramasa kuning ngrah ning wong. Oh, pasmu aku dening sinupanyah ning wong. Mapan kita sampun ngaturaken padang padaksina. Iya, iya, tiki sini Durga Betari ujung-ujung pura dan kayangan. Ayu, pinganika malupa ring pisamban sira Hyang Durga. Siap. Yan mangkana yata kadi niki nganike. Nah. Waca kalungguka, yayatiki sira Empu Barah. Nata nadulin wipalaini atira, wong minta sih wara nugraha. Wipalaya Pangrehaken kahanan ri kanang jagat rayane. Oh. Ya. Wali sisian bapa anaké buka. Inggih titiang guru. Mapan kita sampun wawalaka sira kempu barang wus aweh panugrahan kayu. Inggih sampun wus polih panugrahan punapi? Inggih. Watak-watak di kanang sisian bapa para samo. Nah. Makana sida peperang watak lawan sira aku ya. Inggih guru, bang yang titiang jagi ngaum ngadin-adin titiang jabang-jabang pangkat pocol. Pangkat pocol ngelarah sisya liu. Lah, adin-adin mau jama kejang lo. Lautang-lautang jani tangkil maring guru lo. Engalang pesuangi banyu lo. Gageles nyen nyai lo. Tangkil, tangkil ring arep guru lo. Nah, negak, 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 negak. Nah, negak, nyi jani negak. Oh. Tuh, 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 tinggalan nyi, tinggalan nyi. Kéngkén. Adé-adé jama kejang nyi. Oh. Ini besisia zaman jani. Kéngkén. Adé meribunding nas nih. Ih, sisia zaman jani. Udah, kadang nas jani néné ya. Yé, pang jegég, nak milenial, milenial. Oh, nyi. Inggih guru, sampun ngadeg mangkin niki sisia prasami, turut nila mabaos mangkin niki, Ratu Hyang Guru. Oh. Wadah kanang sisianku, ora sambung kalahan. Nah, sisian-sisian guru jama kejang. Yakinak pada ingelekan ujar sira turun ke kayu. Oh, matur nyi, matur, matur malu. Wanandane. Daya titi sira rami wapu angatan. Yata siki tepara samut sadanune. Lamakana sida kaya mangke. Rumut wangrekaken. Wikanang jagat Medang Bulan, lamakana sida punati, wakuyani warak wasilemen kanti kanang yo. Nah, ngauken yén jani para sisian guru jama kejang sing jani lén, tuah jani kal ngereng kawisésan nyi pang sing pocol nyi melajah jani dini. Kal pang mresida nyén nguung nyi madan jagat Medang Kemulan. Nah, kéngkén. Mapan luwih kadi geni, odipe ni kanang nyak ngabar-ngabar kaudani reseni upaparang. Ngayut kadurungan inggih warasta, wonten kanani kanang jagat Medang Kemulan. Kala, wong kadiang punapa? Arep tan arep enak pada waraken. Kéngkén, setuju apa sing, matur? Mungkin ngene. Ada boleh bin mebanding matakon. Kang Yan tuh, sisian tuh nak agak bongol, gitu. Nak mara melajah niki tuh. Latihan mantep. Eh, kéné nah, kéné nah. Jani bo betangkil angkaken, bekauk ong bo jama kejang. Sing jani lén, bakal ngereng kawisésan nyi. Édéng cuti rupan jani muani pang sing pocol nyi melajah dini. Kal nguung nyén jagat Medang Kemulan kéngkén nya apa sing? Siaga napi tan? Nah, gitu, nah. Nah, Pandé Karga saturan ring para sisiang kumara sami. Mundia. Nah, jadi Ngijilaken ikanang kawisésan. Watak saluwiring ikanang teluh kerti. Jani bedeng kawisésan nyainé lo. Pareng kéné. Nah, sampun nyalut satingkala. Cicing ulun mangalih. Para sisya mangincapang. Gawé gerik miwah gerubuk. Ikut deh ya. Sangat rukcuk kaidaran. Tur menadi Anesti aneluh nerang jana. Bangkit suba lo, rehang-rehangan mangkin lo. Edéngan saling, jani edéngan saling aja lo.